perkataan atau kalimah nafsu tu disebut dalam Quran dengan berbagai makna. Tapi malam ini, supaya kita tak bingung, saya sebutkan dua makna saja. Pertama, nafsu bermakna akal dan hati. Nafsu inilah yang disebut oleh setengah ulama tasawuf dengan istilah an-nafsu jauhariyah atau an-nafsu an-natiqah, atau kadang-kadang disebut ar-ruh al-ma'ani. Yang ini hanya ada pada manusia, tidak ada pada binatang. Nafsun natiqah, diri yang berkata-kata. Sebab itu kalau kita belajar ilmu mantik, manusia itu ialah al-insanu khayawanun natiq. Manusia itu ialah binatang yang bercakap. Jadi nafsun natiqah atau nafsul jauhariyah, itulah yang dimaksudkan akal dan hati. Yang keduanya, nafsu dengan makna nafsu sebagaimana yang kita faham, berbagai kehendak yang ada dalam diri kita, yang diistilahkan, disebut oleh setengah ulama tasawuf dengan istilah nafsu hayawaniyah. Nafsu hayawaniyah, nafsu kebinatangan. Binatang pun ada, manusia pun ada. Kita tengok binatang makan, kita makan. Binatang bergaduh, bertanduk, kita pun gaduh, berbunuh. Begitulah seterusnya, tuan-tuan. Jadi dalam diri kita ini ada nafsu jauhariyah dan ada nafsu hayawaniyah. Sifat nafsu hayawan, sifatnya sentiasa mau yang jahat, tak mau yang baik. Atau dengan kata lain, sentiasa mau yang Allah larang, tak mau yang Allah suruh. Sekalipun yang Allah suruh itu baik, ringan dan banyak faedahnya. Apa saja yang Allah larang, walaupun susah payah, nafsu dia tetap tak. Nafsu tetap mau. Dan nafsu apabila melakukan apa yang Allah larang, nafsu itu rasa puas. Ini berbeza dengan nafsu jauhariyah atau nafsu natiqah atau akal dan hati. Akal dan hati ini pada asasnya dia mau yang Allah suruh, tak mau yang Allah larang. Terutamanya apabila akal dan hati itu disuruhi oleh cahaya hidayat Allah Subhanahu wa taala. Pada asasnya akal dan hati itu mau kebaikan, dia tak mau yang buruk. Dia berlawanan. Jadi sebab itulah, tuan-tuan, dalam diri kita ini ada dua unsur. Yang satu maukan kejahatan, yang satu mau kebaikan. Jadi sebab itulah berlakulah peperangan. Dalam diri kita ini berlakulah peperangan yang kita tak sedar. Peperangan ini tak berhenti-henti, siang dan malam. Kalau dalam surah ini ada berapa puluh orang, dalam diri masing-masing tetap berperang. Tuan-tuan dan perempuan nampaknya duduk elok bersila, tapi dalam diri tuan-tuan berlaku peperangan antara nafsu kebinatangan
dengan akal dan hati kita. Sebab itulah Ibn Athilah dia kata peperangan antara nafsu dengan hati ini, hati dan akal, tidak berhenti-henti. Sekali akal menang, nafsu kalah. Sekali nafsu menang, akal dan hati kalah. Tapi yang sentiasa menang ialah apabila Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan kepada seseorang itu bantuan, iaitu bantuan taufik dan hidayatnya. Ibn Athilah menyebutkan, fa idza aradallahu an yansura 'abdahu amaddahu bi junudil anwar wa qata'a anhu midadal zulmi wal aghyar. Apabila Allah telah berkehendak untuk memenangkan seseorang hambanya, supaya hati dan akal hambanya itu menang dalam peperangan melawan nafsu, amaddahu bi junudil anwar, maka Allah Subhanahu Wa Taala beri bantuan dengan tentera Al-Anwar, dengan tentera yang berupa cahaya hidayat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang pertama, wa qata'a anhu midadaz zulmi wal aghyar. Yang keduanya, Allah sekat datangnya kegelapan dalam ruang hati, dan Allah juga sekat datangnya perkara-perkara yang lain daripada Allah. Allah sekat dalam hati orang itu pengaruh makhluk. Orang ini sajalah yang boleh menang, tuan-tuan, ya? Dalam peperangan antara nafsu dan hati tadi, orang yang menang, hati yang menang ialah apabila Allah berikan bantuan. Apa dia? Dengan tentera yang berupa cahaya. Kemudian Allah sekat datangnya atau masuknya berbagai kegelapan dalam hati. Allah juga sekat pengaruh makhluk ke dalam hati. Barulah selamat. Cuba kita fikir, tuan-tuan, ya. Orang yang dapat bantuan daripada Allah saja yang boleh menang. Sebab itulah majoriti manusia ini kalah. Dikalahkan oleh nafsunya, hati dan akal mereka kalah. Nafsu menang, hati dan akal kalah. Ini munasabahlah apa yang dijelaskan oleh Allah dalam Quran, bahawa manusia dan jin itu majoriti mereka masuk ke dalam neraka. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad dara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adallu ulaika humul ghafilun. Sesungguhnya kami sediakan untuk neraka Jahannam itu ramai di kalangan jin dan manusia. Kasiran minal jin, lawan dari kasir ila qalil. Maknanya majoriti manusia dan jin itu masuk neraka. Pasal apa? Pasal semasa hidup di dunia, jin dan manusia itu kalah. Hatinya, akalnya kalah, dikalahkan oleh nafsu. Lahum qulubun la yafqahuna biha, mereka itu ada hati, tapi mereka tak boleh menggunakan hati
untuk memahami kebenaran Allah. Pasal apa tak boleh? Kerana dikalahkan oleh nafsu. Bila nafsu mengalahkan hati, hati tak berfungsi, ikut saja kata dan pimpinan nafsu. Walahum a'yunun, dan mereka itu ada mata, la yubsiruna biha, tapi mereka tak mampu, tak boleh menggunakan mata mereka untuk melihat kebenaran Allah. Walahum adhanun la yasma'una biha, mereka ada telinga tapi mereka tak mampu untuk mendengar kebenaran Allah Subhanahu wa taala. Melihat, mendengar, tak boleh melihat, tak boleh mendengar, ini artinya tak boleh pakai akal. Orang yang akalnya ditawan oleh nafsu, memang apa yang dinampak macam tak nampak, apa yang didengar macam tak dengar. Jadi kerana itulah tuan-tuan, mereka ini disebut oleh Allah seterusnya, ulaika kal an'am, mereka itu seperti binatang ternak, balhum adallu, bahkan mereka lebih buruk lagi keadaannya daripada binatang ternak. Ulaika humul ghafilun, mereka lah orang yang benar-benar lalai, tewas hatinya, akalnya dikalahkan oleh nafsu. Mudah-mudahan kita diberi kemenangan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan didatangkan junudul anwar. Junud itu artinya tentera, anwar itu berbagai cahaya. Wa qata'a anhu midada zulmi, disekat oleh Allah datangnya kegelapan dalam ruang hati dan akal kita. Wal aghyar, juga pengaruh makhluk. Aghyar itu artinya makhluk, keduniaan kita, syaitan, orang-orang yang jahat, itu semuanya aghyar. Jadi sekat oleh Allah Subhanahu wa taala.